Horas madihita saluhutna. Horas madihamu saluhutna. Dihamu kadongan nahina holongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Debatado majauhita tu parsauran lasni roha di bornginon. Laos debatado marsuruhita maka tidak kon huhut maka jongjokon asini rohana. Ima namangaramoti hita huriana HKBP Sutoyoon. Gabe tarbahin hita marpungu marlasni roha laho mamuhai pertangyangan sektor di tahun 2025 on. Alani tamado dohonota mauliate jala pujiota guarni tuhata diulaon pertangyangan pamuhayon. Mauliate ma di debata, anggiat mamarhite pertangyangan pamuhai bornginon, buhanang rohani saluhut ruas ni huriana, laho patupahon pertangyangan sektor di ganup inganan nabe, asal marsangap guarni tuhata Yesus Kristus, Raja ni huriai, taparade marohata martangyang nahohom mahita. Amen. Atong taparade marohata mamuji huhut pasangap guarni tuhata marede mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadiana tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon didok Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akkana loja jana nasorat,
hupasonang pehamu, buat hamu maaugak kutuhamu, guruhon hamu masian ahu, ay nalabok doahu jalane serep marroha, asa dapotan paradianan hasonangat tod dimuna. Haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, asi maroham dihami halak nagaleon, di idaho nagogodo musunami, saitalu dohami di bahen alani hagaleon nami, di baheni upangi dohami tuho, say pargogoi jala pamonang mahami maralohon musui, marhite-hite pananon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amen. Mari dehita. Hata ni debata turpuk epistel di pertanyaan pamuhai bornginon sia Jeremia 10 pitu ayat 12 sahat rodi ayat 10 lalu tajahama margati soring. Oeha bangsa ni hamuliaon hati buon sian mula-mula hajong jongon ni habadiaumi. Sayhoma pamalum ahu ale Jahoba, asatung malum huhilala, sayhoma mangurupi ahu, asatung dapotan pangurupion au, ai hodo puji-pujioku. Yang goau dang hu sosopton gabe parmahan ahu mangihuton ho, jaladang hu halomohon ari namarjiai hodo ubotosa hatanaruar sian bibir hupe patar doi di jolo ni bohim. Ikon tarurak nian akan mangeleleahu alai dak tarurak angguau, ikut tersonggot nasida alai unak tersonggot angguau, paroma tu nasida ari hinamago jala silopi dua hapi pidom nasidai ido sahatna martua mana tu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Maredehita.
Sunggul-sunggul. Parjolo, selamat tahun baru marihita sude ruas ni HKBP Sutoyo, omma pertanyaan pamuhai di Huriata tahun 2025 on, tuhat tama nama ngaramoti uhut mamasu-masu hita saluhutna. Di hari Sabtu, sada Februari 2025 nasalpu, nunga di patupa Huriata rapot Huria, laho manotopon program dohot anggaran ni Huria tahun 2025 on. Tatangyakon ma asa dengan merdalan sude program dohot akap pelayanan di Huriata tahun 2025 on. Patuluhon, pinangido tu ruas di sektor, asarade hita majabui pertanyaan sektor, hobar tu jadwal ni sektor naung ditotopon Huriata. Paupaton, di hari Sabtu 15 Februari 2025 mulai memarsiajar per guru malua masuk jam 10 wib. Disosoi tu sude par guru malua asaro marsiajar. Ima sahat ni sunggul-sunggul dihita. Martanyang mahita. Tuhan Jehovah di batama nami, nahusob bahami, di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan si hokop jala si paluahami. Mauliate doho puji-puji aku sob bahok kami Tuhan, di nahopakilalahok kami sudi dengga bahasa dohot asini roham, na setotong sumarihod dohot mangalihok kanguluad di hami. Mauliati Tuhan ala di luas sodo hami di tonga-tonga ni Huriam, di baga sa partikian nauli jalan na dingganon, di nama muhay hami nuaing patupa partangyangal di tonga-tonga ni Huriam Tuhan. Jalanunga hupuk kahami parsauran nami. Asimaroham Tuhan pasu-pasu ma parsauran namion asatung mamakulingi hami saluhutna laho pahirason rohanami dinanaing madalani akka ari-ari ni ngulunami tarlumubi matahiale Tuhan diaka ari-ari diaka pakubesion pangulaw nami di tonga-tonga ni Huriam khobar tu pajuomi siya Kuriam. Say hoale Tuhan na mangukap rohani hami saluhukna akar ruas ni Huriam nangakapar haladompe di sudeta he akka kegiatan na pinatupan ni Huriam di bagasan na sa taonon di akka program kerja dohok di program anggaran naung tinotopon ni Huriam say manupahi maho Tuhan laho mangalehon gugu mangalehon hatauon tusudi ruas ni Huriam nang parhaladompe asa bui hupatulus sami diaka naung huputus sok kami gabi hu ulaho kami noni dohok dinggan reta hobartu lomoni roham di bagasa pamangkulingomu totong akka ruas ni Huriam ale Tuhan asa masih beta-betaan di saluhukna akka ulaon na pinatupan ni Huriam masih beta-beta kami Tuhan di dalam nami di hajojonok niaka persauran nami Tuho baik di tonga-tonga ni pertangyangan laos songoni mali Tuhan di tonga-tonga niaka permingguan na pinatupan ni Huriam dohok diragam niaka persaurat tahe na pinatupan ni Huriam asa gabisia ni mahami saya totong dipakulingi hatam. Jala totong tugu persauran nami songotad dan ipamatang muhami. Ale Kristus. Gabi
Saya tahu mahami laho mangulaho doho patupahon na ho Bartulomo ni Roham. Jala gabi terpatuduho kami ma disadok na sa panggulmito ni nguru nami. Na terpasu-pasu kami. Jala gabi pasu-pasu kami di tonga-tonga ni Portibion. Lau songoni mananga kaparhala dumia le Tuhan. Sayho na mangalihug gugu harit taon dohot kasadaw na takas. Asa lamar sedani roha di parsitutuon di tonga-tonga niya kapakkubasion di Huriam tu tahun 2025. Asa lam tarida dia kapangerbang ni pakkubasio di Huriam Tuhan na mabuan lam mangerbang na Huriam secara khusus di Huriam HKBP Sutoyo. Asima roham Tuhan di bagasan panggonggomyomu saluhu na karwas ni Huriami di tonga-tonga niya kapanggulmiton ni nguluna dohok di tonga-tonga niya kapangulaon na siapari asa say pasupasum matuhan na say paihuti-hut na sida dohok na mangalihot tu na sida manang na dia piyaka na niula na sida manang na dia piyaka Tuhan na direncanahon na sida di tonga-tonga ni parngulonon say jupangan akalas ni roha manasida jupangan di bagasan pasu-pasumi manasida asa say marlas ni roha na sida Tuhan madalani akaryaryon di bagapos ni roha makirim totong alani pasu-pasumi gabi say marsangak maho Tuhan di tonga-tonga niya kanguru na sida jala terpatupan na sida Tuhan marhiti-hiti akasilehol-lehomi gabi buy akka dalan lako pasangap pugwarmu baik di tonga-tonga niya ka ulaon-ulaon di Huriam nang dia ka ulaon siapari na sida pe homa Tuhan na madongani siya nakayanakon nami na met sahat tahe tuaka na matua na metia le Tuhan si burmagudang may di tonga-tonga ni na pinagudang ni akka natorasna di bagasan meme doho di bagasan panugunoguon na siyan asini rohami di tonga-tonga ni akka yanakon nami na marsikola siya tingkat paut teka lausongoni male Tuhan sahat tu perguruan tinggi saya totong mahwale Tuhan maparbisu ya kaya nakon nami asa terbohali nasida diri nasida marhit ya kaparbinotoan lam marbisu nasida Tuhan lahu madalani ya karyaryon terlumubi lau pumangulaho nakaulaon na Bartulomo ni Roham nang diakka masa depan nasida tujolo diakka ngulu nasida le Tuhan sai le honomu di nasida kahabisuhon natakas nasiako sai patulu sale Tuhan akan nasina kapan ni rohan nasidai Bartulomo ni Roham dia kaya nakon nami Tuhan nakongon naung sidung sia tonga-tonga niya kaparsikolaan jala na mangaluluya kapar karejuan tungasi maroham Tuhan say patongom matu nasida akan nalayak nagabe dalan ni hangulua di nasida di pak nama making nguru nasida Tuhan hobar tuak kapar binotoan doho kemampuan na adong di nasida Tuhan asa say jupang di nasida gabe dalan nilas ni rohai Tuhan diaka nguru nasida tujuluan nyari diaka yanakon nami Tuhan naung boy tipak nian dialani sakap nasida Tuhan tuakka na mardonga saripe ali Tuhan nami sayai patongom matu nasida akka napatut nagabe donga saripe di nasida asa gabe akka nabuy palas rohan yakka nasida Tuhan di pakirimon nami ala bahagian ni pasu-pasum doi songon naku kaporsiai kami di hanguluan nami di hajol maunon lau songonima Tuhan tuaka yanakon ni ruas ni Huriam naung marhasohotan alai tuang jupang dopiale Tuhan diaka silas ni roha marhiti hagabeyon di nasida tungasi maroham Tuhan sai pasu-pasu ala hodo Tuhan dalan niaka pasu-pasu nabuy mabuka bortian laho mangaleho naka yanakon tuaka yanakon ni ruas ni Huriam naung marhasohotani
Asi maroham Tuhan, diragam-ragam ni nasohago ara kami, diganup keluarga di tonga-tonga ni huriam, dia karwas ni huriami, dia ka pergumulan nasida, dia ka pakirimon nasida, dia ka padani nguluon, doho tahe diragam ni akka panatapan nasida tujulo, dia ka nauli na denggan, asi maroham Tuhan, sai homa nama masu-masuhon napatongoto nakanaw muli, di tonga-tonga ni akka pergumulan nasidai, sai lehonommu dalam natiur, jala sai lehonommu Tuhan panugu-nuguon, asa tahu nasida haruar siat tonga-tonga ni akka pergumulan ni, di tonga-tonga ni akka parsahiton, nani ay ni ruas ni huriami ale Tuhan, baik na naung martaon manang na dibuat-buaton, manang na piak nuang di rumah sakit ale Tuhan, asi roham Tuhan, sai pasu-pasu sudia ka proses pengobation na jinalo nasida, asa tumbuh hipas nasida Tuhan, asa sai rapami marlas ni roha, di bagasan akan nama dalani akari-ari nami, lau songoni ma Tuhan hupanggopo kami, di bagasan pangulaon nami ale Tuhan di tonga-tonga ni huriamon, di sudeta he program kerjana, baik namar perdomuan dia kategorial, di namar turia hami, lau songoni nang diaka namar diakonia, sai patulus mele Tuhan, bui pakion ni huriam mangula, dohok patuduho panggul miton ni nguluna, asa sai patar di bagasan huriamon, hobar tu pajuomi, asa sai marnidangi nang di tonga-tonga ni portibion, di habal gomu dohot lomo ni roham. Imapos ni roha nami Tuhan di bagasan pertangyangan nami, di pornginon, asa tua kaari na mangihu pele Tuhan, nang diakan na pinatu panihuriam pe pertangyangan, sai sudi malam buka roha nami, buka rohani keluarga nang mabuka bagasna, gabi inganan pertangyangan di hami Tuhan, lau mamuji dohot pasangapoko. Ali Tuhan nami, daka guara kami diaka hinariko ningulu nami, baik di tonga-tonga niaka parbangsoon nami, alai positutudo roha nami ali Tuhan, alani padongan niommu dohot panugunogomi, na manuaton roha biar nang tuaka pimpinan nami, di tingkat partoru saharu di pargijang tahe, sai marhabiarat tuho, asa marhatauon na sida Tuhan, gabe na menghadirkan akka haulion hadinggano kademahon hasonangon, marhitehon na sida kepemimpinan na sida, di tonga-tonga ni bangsoon na totunang gabe taruli na kami, di tonga-tonga ni huriam. Lau songoni na nga kaiduk nami Tuhan di HKBP, sai totong mahona maparrohay, asa marhitehon di panguluhonon na sida, di sudi bidang akka pakubasyo tahe, gabi lam mangerbang huriam, HKBP na balgay, di sadok portibion, gabi hapataran ni pamatangmu. Mauliati madihuali Tuhan, satokin nari, naing tangihonon nami mahatam na badia, na naing patolhason ni naposom. Sai lehonom mo Tuhan tu naposom, tordim to di porbadiay, marguguyhon na sida, laho makatidakon hasitongan ni hatam. Jala ukapommu Tuhan roha nami saluhukna, laho majalo dohok mangatusi hatam, gabi buanon nami jala hanguluhonon nami mi Tuhan, disadok nasa panggulmiton ni ngulu nami. Di parhatopot roha nami do Tuhan, na say madabu hami tu bagasa nakadusa, na gabi mardusa hami dia dopam wali Tuhan. Asiroham, se sama dusa nami, asa sa italupami, jala marhatawo kami, lako majalo asini roham, dohok dinggan di basam dinguru nami. Terpuji mahwali Tuhan mauliate roha nami, hola di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus dohami, roh martangiang tua dopamu. Amin. Mari dinaposo bulung.
Mare dehita sian buka di nomor 780 ayat 2. Damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Diang wakadongan sa porsiaon dihita nadong noaing di bagas garijaon alailas songonido yakadongan naman dohoti pertangyanganon marhite live streaming diaka inganat tabi dipakulingi hatan itu hatta mahitan waing di pamuhani pertangyangan di tahun 2025 on ima natar surak di Kolose bidusada ayat 24 rodi 20 sia jala nalaus gabe trupuk epistel di hari Minggu. Songono mak tersurat di si las doro hakun waeng diakah hapor suhokku nahumokko pamu jala marhiti siad dagiku hugohi nahurang dope diaka natinaoni Kristus humokop dagingna ima huriai naung gabe parhala duni idoau hobartu pangaradutiun ni debata na pinasaha na tuau ima namangguhi hata ni debata nang dihamu ima hahomion na buni na julu siya mula ni mulana marsudut alain waeng di papatar do tuaka na badiana aitu nasida do naik pabotohonon ni debata surung ni hamuliaon ni hahomionon di tonga-tonga niaka parbigu ima Kristus di bagasak kamu si horhon pakirimon di hasangapon ibana do hubarita hokami hupaingo jala huajari hami nasa jolma di nasa habisuhon lau pajongjong genuk jolma ripas di bagasan Kristus. Ido huhalu jahon mardongan parukilon marguru tuhagugona nagugu situtu makorhon di bagasan au. Ima na gabe sahak na gabe songo topik dihita di mingguon nalaus gabe topik di hari Minggu ima jahubado pakirimot Allah adalah pengharapan kita. Si Paulus na manongoson suraton tuhuria Kolose ditongani paru kilo bulud di mana hati hai. Allah ikon terhurung ibana terpenjara. Takas do taboto si Paulus terhurung dada ala melanggar hukum. Dan ala diulahoni mana nasopatut manang tindakan kriminal. Alai ala sada halak perberita nauli do ibana nah hati hai memang dang apala di halomoho portibion. Dang apala di halomoho naka komunitas pada masa itu kekristenan itu berkembang.
ala gabi songon sada ajaran nai baru imana, ala songon sada agama nai baru imana, gabi songon nadi musui termasuk si Paulus takas dota boto. Paulus punya latar belakang sebelumnya dia adalah sada halak Parise yang cukup terkenal dan cukup dihargai. Alai di ujung naibana ditakup Tuhan Yesus gabi songon sada perbarita nauli. Alai gabi perbarita nauli bana manuarahon hasitongan ima haluaon nabi nauni Yesus marhiti hamamatena dohot hahihionna. Alai ko gabi manaon na porsuk doi bana. Ikom manaon na hacik doi bana. Odora natabereng sada nani alaman ni si Paulus. Alai disomma si Paulus mangani hossada alus. Tutonga-tonga ni huria Kolose papossor rohana sida madok las dorohakun waeng diakkaha porsuhokku nahumokko pamu ninna las dorohakun waeng hape di tonga-tonga ni penderitaan de bana di sisa sitonga terpenjara de mana di sisa sitonga ada idul ibana las dorohakku di si alaniaha di hamonakko ni bana situasi ketika dia membawa kebenaran alamabon hasitonga ni bana. Jadi molo tajahai sarana nanidok ni Apostol Petrus di sada Petrus 4 mulai siya na 14 di dok songonon. Martua dohamu molo honaitsak kamu ala guarni Kristus. Ala songgop tuhamu tod dihasangapon nasian debata. Mertua dohamu molohonaicak alani Kristus. Mertua je molo di ayat 10 bahkan didok. Alai molo adong nama naon na porsuk ala halak Kristen ibana. Unang mahaci rohana. Alai dipasangak madebata majujung guari nena. Astina potel Petrus pe sa setengah ngadi suara honi banot tuha Kristenon mula-mulai. Karena banyak dari mereka yang dihina, ada yang disesah, ada yang disingkirkan, ada yang diberlakukan secara tidak wajar. Apalagi dari sudut keadilan nanti. Sama seperti apa yang dialami oleh Paulus sendiri. Alai dipengot Apostol Petrus do huria namar serak katikai. Mertua do hamu molo dihicak kamu alani guarni Kristus. Alanido molo hita tak perlu mabbe pembelaan. Membela Tuhan. Kalau dihina hak Kristenon, molo dihina Alkitab, molo dihina Yesus, tang rekoti tambah pembelaan. Tang rekoti. Ai didok Bibel todo mertua dohamu honaicak ala ni guarni Kristus ninna. Molo adong manana porsuk ala Kristen ibana, unang mahaci rohana, ala dipasangak madibata. Idu gari ada didok. Itu benar tak perlu kita membentuk forum pembela Kristen tang rekodi. Apa tahu hidup kok kalak. Buha tahu carana menghina hak Kristenon. Itu tidak penting. Ai molusi bilau dupi Tuhani, dak Tuhani. Berarti sama dengan kita dong. Ayang go kita hajol mah perlu dupi dibela. Perlu dupi. Ayang go Tuhani justru kebalikannya. Tuhanido nama bila hita ido nama bila hita. Jadi dang naga hita mabila Tuhani ido benar digobar koni bara. Baru posisi ni hak Kristenon di bagasan ala di dok tutua S15 nakingate. Unang marok siak kamu manang naporsuk ala memunu manang manakko manang marjaha di bana manang ala diatoi nasudaon nanina. Angwalan yak kahajahatan pelanggaran hukum dohamu mololani hasalammu doho manaon na porsuk naneng doho nona si itu wajar-wajar saja. Gak ada yang istimewa di situ. Ya memang semua harus dipertanggungjawabkan apa yang dia lakukan apalagi melanggar hukum. Ada sone dok nai ada mol halak Kristek kamu ikon hamonak komuna dui ido na digobarhon nang Apostol Petrus pe tutonga-tonga ni huria nang si Paulus pe ido ibana las dorohakku na yang dia kahapor suhokku nah humoko pamu. Bahkan si Paulus pe hiado di hatahon ibana nak tuhuria Rom.
Molo tajaha di rom bidulima isarana mulai senaya tulu ati tarengot tuaka haporsuhod don tekanan-tekanan yang dialami di dalam hak Kristenoni dalam dunia keimanan kita. Di do ibana songonod disi rom 5 ayat tulu tu ayat 1 ayat 5 alai lumu bisiani do pe ai tahalat codonang akah porsuhon ala taboto dihorhon haporsuhanido habengeton niroha. Ya, di mulu di ayaton takas didok haporsuhon naro tunguluni hajol maut tahun, apalagi karena memperjuangkan iman kita, itu bagian daripada proses iman yang menuju kepada pertumbuhannya. Jadi di do ibana dihorhon haporsuhanido habengeton. Benget itu somal didok mau di bahasa Indonesia diterjemahkan tekun ya. Ketekunan ada senhata benget mana paling pas. Ada lapatan nih benget. Benget itu bukan pasif. Mau didok sadahalak alamasa parukile tibana ipedainang benget maho. Ipedamang benget maho ina. Lapatan na pasi maho lopi matangami paso maisi selesai sendiri dono ni persoalami. Era songoni rupani. Tidak. Gitu. Tapi kalau dikatakan benget maho lapatan na ikon produktif di mana? Ya, ikut dinamis. Ikut dinamis. Molo didok benget maho lapatan na kiranya semangat juangmu semakin berapi-api. Semakin berapi-api. Jemolo didok dongat tidak bengek mahoda. Semakin berapi-api kiranya semangat juangmu. Selam tabba magugu diho. Ujungna morang maho. Mampu maho mengadupi. Paruh kilo namasa. Itu dirim. Ido digobar si Paulus di Rom 5. Hapor suhoni makorhon habengeton. Di mana muse di ayat 4 di do ibana jala di horhon habengeton nirohaido hatawon. Di horhon habengetonido hatawon. Hatawon kelayakan ya yang sudah lulus tes and proper test gitu. Manang buido honota orang yang sudah lulus, orang yang tahan uji, orang yang sudah melalui ujian, akhirnya diputuskan dia orang yang lulus. Alani dang mungkin ada orang melulus tanpa ujian. Mololok marsikola dak ujian dari lulus, ba aspal beba. Ijazah nih asli tapi palsu kan? Alena pasti ikut via ujian di mana? Ada perjuangannya gitu. Kemudian dia dilayakkan marhadawum mana? Berarti dia sudah layak, dia sudah lulus, termasuk orang yang sudah tahan uji karena sudah memang melalui ujian. Demikian juga iman. Haporsuhon makorhon habengeton makorhon hatawon, tadinya tahan uji dan tahan uji hatawon makorhona hamain namuse takas di ayat opati jala hatawonido makorhon pakirimon pengharapan ado pakirimon ima memiliki visi masa depan. Ada visinya. Jadi dung roparu kiloni marhabengeton dengan semangat juang yang tinggi dia memenangkannya. Kemudian dia menjadi orang yang lulus, yang terbebas. Menang, menjadi seorang pemenang. Kemudian dia memiliki visi ke depan. Ada pengharapannya. Sudi dungudoni kumarvisi, ate. Sudi dungudoni kumarvisi. Jadi orang yang bervisi itu orang beriman, gitu. Jadi bagaimana kita meletakkan, mampu melihat ke depan, mampu kita
mengetahui apa yang terjadi ke depan. Menjadi apa kita 20 tahun yang akan datang. Songo kuria behita ko marvisi do. Gabe bohado HKBP Sutoyo 20, 30, 50 tahun nanengro. Kita tidak hanya melihat sekarang, tidak hanya melihat 2025, enggak. Tapi harus kita lihat mau jadi apakah Sutoyo ke depan. Itu yang punya pengharapan yang digambarkan. Nah, marvisi naking di sudido mamereng visi yang tajam melihat ke depan di pardalanan yang uluna. Alan yaha songon nanido ni topik tedio naking jauh bado pakirimota. Allah adalah menjadi pengharapan kita. Di bagasan ibana do hita marpakirimon tujulu mamereng ido na di benereng ni si Paulus asai ko tulus jali ko sahat do berita nauli nakpe ko dia do pibana do akar rintangan dia do pibana do perjalanan pelayanannya tidak baik-baik saja. Ada tantangan, ada kesulitan-kesulitan, ada penderitaan yang harus dihadapi, bahkan hampir meregang nyawa ada. Dalam di kondisi dia terpenjara, sebenarnya vonis untuk dia sudah harus hukuman mati, ali disedetiki, terbebas sudah yai mana muse meluas ini oleh keputusan dari kaisar. Asanak saut di mana dihukum mati. Jadi bagaimana dia menghadapi aleneng dohonon di mana? Bohado memang ikosahat do berita naulii. Ikosahat do berita naulii. Odo tekal ido pakirimon sona digobarhon ni nang topik tadi minggon jahuba nagabe pakirimota. Kristus yang adalah menjadi pengharapan kita. Marhitisi ini do rahita tong mangatusi bahwa tahun 2025 songon pemuhaiman waing pertangyangan di hita dohok memudai ragam niaka panugu-nuguon di hita di huriat kasutoyoon untuk tahun 2025. Tahun 2025 ditotopok huriat do HKBP tahun transformasi, ya, tahun transformasi. Lapatanna memang HKBP mengharapkan ya semakin ke depan harus ada perubahan dong. Kita tidak mau tetap bertahan di kebiasaan. Holad di hasomalan sabing, gitu. Jadi juk do mau kita berubah, mau kita mengalami satu proses perubahan ketika kita berprinsip edak somali. Itu yang kita pegang. Tak somali amak paditanami. Kalau begitu di dak somali mau nggak olah ni mei. Tangan dong binawi benon. Ala sosomal. Ala memang peradat kita, memang gudang lu kita dipengaruhi budaya tai. Ala na mulu ada tai ngadong garisan-garisan. Songonon ada garisan-garisan gitu. Holan di luar ni turbodo akan namar donga tubuh namar hula-hula marburu mardok aisat tapi jadi hamu pemurun nami dak somali ada nabi naimunon inna. Turbodo batali rupani. Tapi saya sitonga di huria pe bodoh kita gabe terpengaruh oleh pemahaman. Tapi mulu filosofi dunia pendidikan mengatakan bukan yang biasa itu yang benar, tetapi yang benar itulah biasakan enak. Jadi dang nasomali nasitong, ala ngasomal songoni, adong gozolma ngasomal mabuk tiak borongin. Jemoro mamuda imana mabuk gaor malai jason nemana budi. Manuhon ngasomal bi, gebi manuhon tu si rupani, tiak borongin do, kan? Ala ngasomal. Setiap marupani, adong deh hula-hulak kusongoni rupani. Jadi angkot tanggap enggak ngasomal bi amangin dah daong paingotor do. Daong ngamakpat dita ngasomal bi hula-hula mi songoni ninna rupani. Jadi ala ngasomal sesongot tingkahna dianggap itu bahkan mulu sumebu kibana ngolo suku-suku sahutai ai bahasa lang mebu do piamania dui nak rupani. Gebi songoni. Nah, ima nehatipna sol hasomalan. Noaing HKBP dalam tahun transformasi dengan tema dari Roma 12 ayat 2 berubah oleh pembaharuan budi gitu. Janganlah serupa dengan dunia ini, tapi berubahlah oleh pembaharuan budimu nina. Di Rom 12 ayat 2 jadi berubah oleh
perubahan. Molo di hata Yunani, hata Aslina dipakai kata metamorpostai gitu. Dari sanalah kata metamorfose ya. Metamorpostai ini yaitu perubahan, nah memang betul-betul ibarat kepompong menjadi kupu-kupu. Itu metamorfose, nangi berubah dia. Setelah berubah, bermetamorfose, tidak akan pernah kembali. Perilakunya, bentuknya, ya, sifat-sifatnya, kebiasaan-kebiasaannya sudah akan berubah. Berubah dari ulat menjadi kepompong, kepompong menjadi kupu-kupu. Dan adok sarupa karakternya. Bentuknya pedang adok nasarupa. Selalu berubah atau selalu mengalami ada proses perubahan gitu, pembaharuan. Itu ima na digobarhon bertransformasi nakingan nanti dengan metamorpostai tadi. Alai didok berubahlah ima perubahan ini oleh pembaharuan budi. Ibaru yang bagaimana yang dimaksud? Molo di Alkitab tahun ada dua kata tentang baru. Nah dipakai sian hata aslina, yaitu kata neos dengan kata kainos. Kata neos itu baru karena waktu, ya, baru nabudohonon herana terukur do. Jadi hera sarupa doi na tapes tahun di awal tahun tahu baru gitu ya, tahu baru. Tahun nasalpu ngamar tahu baru kita. Tahun naro ngamar tahu baru be, gitu kan? Jadi itu terukur gitu. Ada masa tertentu. Manang muda mahi nak kita siam mall, ala dong nak baju nararai sih di torhamu kan? Dipakai hamu, baju baru nina. Baju baru karena baru dibeli. Ada tung dah sumber baju-baju kita sebelum mak, kan itu naik. Ngadok kiat tung baju-baju tak. Ada dong baju na baru ditukar dia gitu. Jadi imana king molo kata neos rupani. Ale molo kata kainos ya. Baru secara kualitas. Baru secara kualitas. Baru digambarkan berbeda dari sifat yang lama. Berbeda dari sifat yang lama. Jadi nang adong hasarupan di sini. Dia mulai isarana songonon. Najulu amatai jahat di. Alisonari dangbe ngeburju. Imana kainos. Ibaruna gitu. Memang berbeda. Dulu dia jahat, sekarang menjadi baik. Anggu berbeda mak. Berbeda mak. Najulu imana mengudahon nasa hazahaton anggo noaing daun. Mengudahon akka nasa nadinggan. Najulu parhosom na utusan don. Anggo noaing nungahalak parholong. Parholong na sumelid di mana? Anggo noaing gitu. Ini di sini naking perbedaan nanidot naking bertransformasi, berubah ya, merubah kita dari kultur kita ya, kultur yang kita maksud dan budaya te ale hasomalan yang kita bangun yang terkadang nggak bisa kita mengalami proses pembaharuan. Saya dikungkungi doh kita, saya dikungkungi ya. Nah, itu waduh kita mesti berubah, membaharui janji-janji kita itu Tuhan ini. Membaharui janji kita. Lapatanna disegarkan kembali. Ahadu pedakku najulu. Tikujalo tohonak kabar di tahun. Perlu dah disegarkan di sini. Tikita jalo tohonak kasih tahun. Perlu do nang akapadat tu debata ahadu pedakku najulu taringot tu anak kokku. Tiki hubungan ibana tu padidion na badia. Gudang dora. Ahadu padaku tu Tuhani. Tiki mardonga sari pihami. Amat tadoh inata di juluni Tuhani. Ahadu padaku di sini.
perlu menyegarkan kembali ini. Tujuannya apa? Biar ada sebuah perubahan. Tanpa menyadari tidak akan terjadi perubahan. Alanya dengan menyadari kondisi kita, keberadaan kita, itu halak nabui mampu berubah. Kita lihat contohnya perumpamaan Tuhan Yesus. Taringok tu anak nama gue. Anak nama gue. Ahadona terjadi di anak nama gue. Nadong do di mana menyadari keberadaan dia pada saat itu. Ngasongod dia unuain. Ngabuak keberadaan kunuain. Keberadaan dia pada saat itu nunga gabe anak ni namo rajong gabe perkarijo ni halak si panganon nape si panganon ni pinahan. Mudup pe mana di samping ni lubu ni pinahan. Hapi anak namo rajong. Nanggo perkarijo ni amangna mulum markasur. Parkarejo ni amanga mangalang jagal. Hape mana nga jago mangalang gadong. Nakpenang gadong kesehatan do gadong. Ati. Ibu to na po subulungod do gadong. Tahu gadong apa? Tahu. Tapi kalau lahiran Jakarta nggak tahu dong gadong ya. Ya. Ima kondisi nih. Engatuk songonok kape kondisiku. Kan itu dia. Akhirnya dia sadar. Sadar keberadaannya. Setelah sadar keberadaannya, apa yang dia lakukan? Dia berubah. Perubahannya apa? Atong mula na mau tuamokku. Mula na mau tuamokku. Yang sebelumnya awalnya kan dia sok mandiri kan. Tahu dia bapaknya orang kaya. Bapak, bagi mak warisan ini. Dimasun. Atura bagi aku dua baturan ya bang, balian di mana? Bagi aku dia son, di mana? Ya mungkin pada saat itu dia energik, dia punya impian, ya wajar lah memang ya orang muda punya impian. Kalau orang muda nggak ada impiannya memang itu sudah aneh gitu. Tapi wajar. Tapi ketika dia mau mewujudkan impian naud di mana? Nang betul-betul sian nasarohana. Alai taida madisirupani. Duk sadar dari mana? Mula kibana tu amangai. Tetap do amangai. Mabuka pitu tibana. Alena naik tabereng di sinaking soal proses hamu bau naido. Dia sadar akan keberadaannya, kemudian dia membuat langkah. Aku pulang. Saya kembali kepada Bapakku. Marhitisi ini do nakingan. Mono digobarkan pe bertransformasi, melakukan pembaharuan, menyadari kondisi kita. Marhitisi ini do hita langkah apa yang mau kita lakukan, langkah kita lau mangyahi no mudi na dumenggan baik kita secara pribadi songon akan oktinobus ni Kristus ale songoni songon huria ni Kristus kita di tonga-tonga ni portibion alani di pergugu itu hatta mahita maka monakon saluhut ada taingok ma debatado nagabi pakirimota di ngulu tahun amin martangyang mahita. Mulia tema Tuhan, mulia tema dipakulingi hohami, marhiti hatam, ima dipamuhai ni pertangyangan, ni huriam di bagasan Bornginon di tahun 2025. Asa gabi mamuhai nauli nadinggam maun ali Tuhan. Lau patu papakku basion, patu pakkapanugunuguo kami, tutonga-tonga ni huriei. Manang ruas ni huriam. Jala songon naposom si Paulus tukpekon mengadupi akahamaulon kaparukilon ade totong di bana li Tuhan mar habengeton lau makamonakon warni Kristus marhite pakkubasionna asalam martabak kana porsea jala taruli nang haluaupe nasi dari Tuhan marhitiak pamarita honon napi natupa ni naposomi songoni donang kuriap pe Tuhan moluhadupi hami pe ragam niaka tantangan diaka ragam ni pakubesioni alehoro nagabi pakirimon dohot nagabi ujahan ni panidang yon nami atong pinuji maho Tuhan
Walang mangasahon Kristus Jesus martangyang kami dua dopamu. Amin. Marede mahita saya bukit di nomor 20 lalu laus tapasahak ma piliata. Tatangnya aku mapiliata, ali di bata amanami na di banua gijang kodo haroroan ni saluhut, sile holehon na ringgad dohok na saudi basa na mauliutus. Upasata mi mak, sian na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho, jala-jalo may gabiwap na khusus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhasyak kami pilihanon, pati blohok karajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion, buhay marohanami. Marhiti-hiti tordim, asa lam hutan dahami, gudang ni sileo-leo mi tuhami, asa lam gerigir hami mardok moliate tuho, marhiti-hiti, Jesus Kristus Tuhan nami. Amin rak mardok mahita tangyang ali amanami. Ali amanami na di benua gijang, sa pinarbadia magwar, sa romarajaw, sa sao malomo ni roham di benua tongos, songon na di benua gijang, leo matuhami selerok kanguluan siapari. Sesama dosa nami songopar. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Una kami tuh gitu pangujunan. Asin ni rohan itu hatta Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata mata. Dohot persauran itu di purbadia ma nama dongani hamu saluhutna. Amin. Amin. Amin.
Selamat malam, horas madita saluhu na masih jalangan mahita dohot tuna di siamun habirakta. Jala merak di teras gereja adonggo snack tahe iparadi. Ada, adong do snack di teras gereja, kopi, teh, lapet mungkin ate.